Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along ajirding klui pen sei kachelang ahem kekim kerang ponbom adim mate 10 bedded hospital kekim kerang prapjin pen ketangdapji aphan kachesik chedang asonsi thekponlong. Karbi Anglong district along kedo inglong arlok lapen thoi kedo kadokave arat atum aphan isi birta keme do. Labangso abirta keme ke lahenlo. Nilip constituency keparlo Koilamati Degrum RCC adolong kimi adunghet along sei kachelang ahem non malom kekimbom 10 bedded hospital kekim kerang prapjin pen tangdaprangpo. Tang pamelote kadokave arat atum keso kachelangdamji aphan kahelo adim an damjoklo pen ladak Koilamati along amat sei kachelangji avarsai ahem dopo. Kardom pipejirlo, kardom, neli men Samson Ingti, Koilamati pen, lapen non neli nangkahumri ke ladak Koilamati along 10 bedded hospital kekimbom adim si neli nanghumrilo. Lasi labangso nangkahumridet pen itum dak ketheklong abangke non keklem kedam abang tangji dokdoklo. Lasi non amat tang pame ke kalilang sitame ladak ketangji aphansi prapjin pen tangpo. Labangso adim tanglo pulote la keso un-e pen prekjam prekjam keso un-e abangke Diphu Golaghat abangke itum kedamjok akejok dokokpo. Athe ladak pensi dawai biji lapen nurse, doctor atum sitame 24 hours mate ajo nalo sitame ladak dopo, lapen ladak boha sitame ladak dolo, kedo kethak adim lapen. Labangso hospital kekim adim ke Koilamati hithi irui pen kecho Durmi ahithi adung mate Degrum RCC adolong adunghet Koilamati sub center ahem adung alongsi kimponlo. Labangso ahem kekim kepangcheng lake choneng 2022 aningkan malom pensi kekim kerang pangchengponlo. Lapen ladak penang an kekim kerang kimi kethir ta do-olo. Bonta along pen along kekim kerangpon asai kasai oi adim ta theklonglo. Lasi la kahingno adim along anke prapjin pen puthot cheselampon pame nangji pusi contractor aphan pudunlo. Lapen contractor seta chechakponlo, hithi irui angbong kahingno adim anke klemthu oiphitpo puta nangthandun. Athe laso a-scheme ke central scheme, Assam sorkar pensi Nilip ahavar lapen Karbi Anglong kadokave aphan sei kachelang adim tebok het penang an akeso abangke dak amat ta sei kachelangji aphan varsai longponpo. Ajo anerlo seta doctor lapen nurse atum dopo. Doctor lapen nurse atum aphan quarter ahem sitame kimpilo. ICU lapen operation avarsai ta longponpo. Lapen kaprek kaprek sei kachelangji avarsai sitame kahelo adim an damdepin pen sei kachelang avarsai ladak amatsi longponpo. দি আছে এইটো। পৰি আছে আপোনালোকৰ সন্মুখত, এটা ইটা হেৰি আছে, এটা ইটাও ইয়াত 2 নম্বৰী আহিব নোৱাৰে, বালি এয়া পৰি আছে। 1 নম্বৰ মালে চব ইয়াত। আৰু আজিকালি সপ্তাহে ইঞ্জিনিয়াৰ আহিলে আৰু আপুনি ক'ত? এতিয়া মুখ্যমন্ত্ৰী যি ধৰণে আদায় হ'লে কি কি সুবিধা পাব এইটো অপাৰেশ্যন? ইয়াত আপোনাৰ আছে মাইনৰ OT এটা, তাৰ পৰা main operation theatre OT এটা, তাৰ পৰা মেটাৰ্নিটি, মানে হেৰি কি বুলি কয় আপোনাৰ গাইনী যিটো OT থাকে, তেনেকুৱা এটা আছে, ICU এটা আছে, 6 বেডেড ৱাৰ্ড এটা আছে, প্লাছ আপোনাৰ ইয়াত বেড আপোনাৰ আছে চাৰি পাঁচটামান, 10খন বেড আছে ইয়াত আৰু এক্সট্ৰা। আৰু 24 ঘণ্টা এইটো ডক্টৰ নাৰ্ছ থাকিব ন ইয়াতে? এইটো quarter, doctor quarter, এই দুটা নাৰ্ছ কোৱাৰ্টাৰ। এইটো হৈ গৈছে প্ৰায়। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.